Infeksi paru-paru adalah penyakit yang dapat merusak saluran atau jaringan paru-paru. Penyebab infeksi ini karena adanya virus, bakteri, jamur, maupun parasit. Apabila penderita infeksi paru ini dibiarkan begitu saja akan menyebabkan penyakit komplikasi hingga kematian. Dikutip dari tribunnews.com, infeksi paru-paru adalah kondisi di mana mikroorganisme penyebab penyakit menyebabkan kerusakan dan peradangan di saluran udara atau jaringan paru-paru. Gejala infeksi paru-paru bervariasi dari ringan hingga berat. Tingkatan infeksi paru-paru tergantung pada beberapa faktor termasuk usia, kesehatan, dan apakah infeksi tersebut disebabkan oleh virus, bakteri, atau jamur. 3 jenis infeksi paru-paru yang disebabkan oleh virus atau bakteri diantaranya bronkitis, pneumonia, dan bronkiolitis. Penyebab infeksi paru-paru ini sesuai dengan penyebab jenisnya. Adapun beberapa gejala infeksi paru-paru yang perlu diketahui diantaranya batuk yang mengeluarkan lendir, nyeri dada, demam, badan sakit, flu, dan sesak nafas. Bahkan penderita infeksi paru-paru akan merasakan tubuhnya cepat lelah akibat melawan infeksi. Selain itu, gejala dari penderita infeksi paru-paru akan mengalami megi, kulit kebiruan, dan suara berderak di dasar paru-paru. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health Official selanjutnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.